Suka o gadgets nga walang gamita. Nganong ta maglansya sa tanan mga sinina. Dagino ta ang refayaw pirmi abri sirado. Magdagino ta, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Suka o gadgets nga walang gamita. Nganong ta maglansya sa tanan mga sinina. Dagino ta atong power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Sa panahon nga gamayra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Click on sipalco.com for more. Pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Alright, so good afternoon mga ka-online viewers from Luzon, Visayas ug Mindanao. Ilabi na sa tuwang dakpayan din sa Cagayan de Oro City. Good afternoon. So again, welcome to my program Youth Today. This is Roel Rodriguez and nag-iisang TITO RR ng OBM. So, alright, so I'm back. I'm back for good to this program, of course. Everyone is actually excited because nako'y guest karon. Kanang cultural guest from LA, from LA roll lang. Anyway, mayang hapon din na sa itong mga frontliners na kamulong operate sa itong mga kadalanan karon sa itong mga police and RTA. Thank you so much for keeping our roads safe, you know. And also sa mga nagtambay karon sila mga panimalay. Alright, so I know na kamulong mong kuhan karon prepare sa inyong mga panihapon. Diba? And also, open your Facebook para kuan pod na pod mo ka nang learn something about sa tuwang topic karon kay. Mura na siya kanang medyo kuan na siya kanang helpful, especially sa tuwang mga employee karon. And also, helpful po ni siya sa mga company, sa management team, okay? Because right now, we will be discussing skill versus will. Okay, so most of the company will have some coaching, talks about the skill, how to improve the person or an employee. Like they will be talking or doing some coaching, some areas of improvement of that employee. And also,
other coaches or TL also will focus on the wheel, like what's the purpose of that employee of working, like what motivates them. Okay. Now, right now we will be talking like differentiate between the two. Like we will be. I have the guest here over the line. We'll talk more about that skill and wheel, diba? All right. So wala na laing do. Dili na ko siya dugay-dugayon pa kay kuan na. Ready na ko mga kuan viewers especially from Bulwa National High School. Hi there. I informed them good. Char lang. Okay, so all right, our guest speaker for this topic, like skill versus wheel. He's currently working in a BPO industry, like he's customer service representative for 2 years and up until now, of course. Okay. Alright, so ako nang tawagon, ako nang talon over the line si Mr. HILJUN BRIONES, aka JOJO. Maayong hapon diya, JOJO. JOJO again. Hi, JOJO. Good afternoon. Welcome to Jollibee. Welcome to Jollibee. Can you hear me? Hello. Hi, can you hear me? Okay. Can you hear me clearly? Yes. Parang match, Miki, parehas ni mga kulot. Lahi lang yung color. Medyo bastos lang iya Char lang. Alright, so again, welcome to OBM, Mr. JOJO. Hi guys. So nagadulang ML? No, I'm watching okay. I'm watching live. Shalan. So if you have smart TV over there, you can connect your tablet to smart TV row. Shalan. Okay, before we start talking about skill and wheel, JOJO, i-greet na nato mga classmate here. Diba? Yo, what's up sa mga classmate nato diya from Bulwa National High School and all over the place. So, sa ako na yung mga friends and especially sa Tito RR lagi gi-cut off ta ka. Pa-shoutout sa ako Kadjot. Oh, sure. Okay lang. Go okay ahead, lang. Cassie. Naglantaw mo gud akong naglantaw mo gud igsoon nga birthday niya karon si Jacob BRIONES. Happy birthday. Tapos sa akong isa ka igsoon nga si Joshua nagalantaw po sa karon. So, hi sa akong mga family, friends, and yeah. Alright, thank you. So it's my turn, roll. Alright, so hi by the way to Mayang from Taguano. Hi Mayang. Also to Giovanni Kaylor from Patag. Uy, Giovanni, hi. Yes, si Giovanni. Ito siyang schoolmate sa Bulwa. Yes. Also to Kobe Briones. He's actually watching right now. And also to Cheche Zulweta Vismanos from Virjaya. Naana ba'y tubig diha? Gaagas na ba? Kaya ito na siya ikuan. Char lang. Bas lang. Ato na siya istoryahon ugma, bro. Okay, hi also to Antoinette May Kiamko, ang First Lady. Ang First Lady sa itong waylain na Mr. Guapito sa OBM, di ba? First Lady yun. Shout out sa gustong sister na kamulong sugbas-sugbas yung barbecue sa Patag. To Rona Rodriguez. Bantay lang yung pag-uli na kawala sila. Asa na dapit nga pwistuhan na? Okay, so I also to Myrna. Okay. Alright, so mga ka-online, again, this time, we will talk about skill and wheel. So basically, muna siya ang gina-discuss sa mga coaches sa tanan mga, most of the government employee or like BPO po, mga industry, mga call center, mga sa Jollibee, sa ano sa mga kanang company na naabi tayo team leader or naayo ka na manager. Most likely they will talk about like the areas of improvement of an employee, okay? And also some will po, depende na po na siya. And karon, if you have questions actually, please write it down in a piece of paper and later after na ma-explain ni Mr. JOJO ang kuan skill versus wheel. Iyan na siyang kuha nang i-comment ninyo dahil i-comment ninyo below para iyang tubagon. Siya itong ipatubag tanawon ta. Joke lang. Ano pa ipakuha na ipahabol.
Hi Kakay. Congratulations Kakay, nakahalin siya kagabi. Charo. Okay, Uy, Tito so R. again. Yes? Yo, Tito R, akong mama, naglantaw na akong mama. Hi, mother. Hi to your mama. Mama just killed a man. Sure lang. Hi to mama ni Kuan Briones. O si Mirna. Madam Mirna. Yeah. Hi, maing hapon Yes, diha, that's ma'am. I-share ato Yo, mga what's up? live, di ba? Ato mga live. Basin, Atong mama, live. share nila. Okay. Okay, good. So, Jojo, what can you say about this skill versus will? Well, of course, first, ako nang i-share sa imo, Tito R, kay syempre, most of the youth karon, they don't have the skill. Syempre, bata pa sila, of course, and mostly, dili pa sila kabalo sa mga butang-butang. But one thing is for sure, once they are willing to, to know things, of course, eventually, they will have this skill that they are looking for. Yes. Mapa-English mo sa daan eh. Okay, sure. Continue. I'm just So, mo to. maniid ragid ko. Joke. Alright, Boy, so... tabangin ko diri ay Okay, so pagpapalya. skill. Sakto si Briones, like most of the youth today, like, especially karon kana bitong we are still in the midst of this pandemic, corona. Naputay Delta. Delta na virus. I thought na Delta was already defeated by Naruto sa Boruto. na Boruto movie. episode. Anyway, yeah, ang kasagaran sa mga youth karon kanang wala kayo sila kana bitong actual na training silang skills kay bawal pa man ta mo lumabas. So, most likely some trainings and workshop karon ginakuan gid siya, ginahimo siya through online. Okay. So actually guys, lahi ang skill, lahi po ng ability. So skill can be learned, can be earned. Okay? So ma-develop na siya eventually if kuan gyud siya kanang i-practice lang nato siya every day. Diba? Yun pa nila, practice makes perfect. Diba? Bro. Again. Okay. Now let's go to Will. Okay. Siyempre, will is like let's just say characteristic of human being. Diba, dili man tanang tao na ay willingness to help. Let's just say generally na ay uban nga tao nga walay willingness nga maglimpyo sa balay, maghugas plato, mga ingana nga mga butang, di ba? Mga normal nga butang, pero one thing is for sure, willingness is a it's like simply characteristics as a human being. So mo to Kuya R. Syempre, Okay. aside from that sa willingness, of course, let's go back sa skill. Of course, skill is like an ability which you can simply take advantage of. Okay. What I mean is that if you have this skill, you have the advantage. And let's just say you are special tungod kay naa kay ingani, which is wala sila'y ingani nga skill para sa amo sa imo, which is you are special. So yeah, kana. Okay. Very good. Murang magkanam ito, nag-call ito. Very good. Okay. Sa Murag yung report. naka-point ato actually. Siya naka-point. Grabe kayo ba? Murang ito gamay ra. Actually, naka-point. Siya lang, joke lang. Alright, so actually, ang will magid guys, sakto yung gingon ni Mr. Jojo na kuhan ka ng will is like your, it's like an option if you're going to do this or not. Diba? Muna na ba ito nagiingon? Natagiingon guys na will issue. It's either skill issue. It's either skill issue or will issue. Now, skill issue kana siya, matrainable na siya. Will issue is something that you have to talk deeper within yourself or with your coaches. Kay will naman, bisan pa kung saan ni mag-train, bisan pa kung saan ang rules company, bisan pa mo-undergo ang training like 2 months, 3 months, if your will is not to perform, is not to apply what you have learned sa production or sa floor, dili gud na siya nimo kwan gyud. Kanang wala gyud kanang sakto, wala ito dili tsada outcome sa imong trabaho. Kay will issue man. Pagbuot mo nimo, especially guys, mabito sa isang company, bawal ang mag-uyab. Nakakuan man na?
Guys, so sakto. sakto na siya. Kaya ang company mo guys, if na ay mag-uyabay, kung mag-away na sila, paminaw Miss MJ, maapektuhan ang trabaho kay will issue naman. Especially if you're working in a food chain like ang imong ang boyfriend nasa kuan, nasa dining, ang imong girlfriend kay nasa counter. If mag-away mo na ang girlfriend or it's either silang duwa na will issue not to help each other. Diba? But in la ko gamay, of course, Sure. for us, most especially sa mga nagatrabaho karon, customer representative, right? And we are catering customers. Oo. Once na ay nag-away nga magkarelasyon sa isa ka work, since they are working in same company and same time as well, maapektuhan ang ilahang how would you say this? Ang ilahang pag-cater sa customer. Exactly. And Ang ilang that kuan really nila, affects. ang ilang service. Yes, So, ilang if service. maapektuhan ang service, makuan mo, nakanap itong bad ang survey na. Kung bad ang survey, mo gamay ang commission or worse, ma-terminate ka. Sure lang. Because we have these kuan magid by kanang other company magid kay nasa mga survey, especially sa mga CSR. Yun sa nila pag handle ang customer mag-survey sa CSR. Okay. So, Yes. i-greet na ako ang uban na pahabol. Hi to Sherry Joy Wabe the second ako. Hi Kuya, skill and health related component atong topic ron sa PE. Miss you, okay? Gusto ba niyo explain ako na si mga karon? Sure lang. Joke lang. Okay. So again, sakto siya. Actually guys, ang skill and will must be coach together. Dapat dili lang kay ang skill ang imong tanawon, ang imong ipa-improve sa isa ka empleyado, appeal sa ang will. Yes, Diba? Sakto. Kaya ang will magidbay, you have to ask magidbay na magitay kanang bitong mga moments sa itong trabaho na first month, 2 month, ganahan pa kay ka mo trabaho, 3 months, ganahan pa kay ka. Relate lang ko halatiyo. Tabi karon kinabikil ka man sa imong kauban kay ako man ang station. Ako man ang computer ana-ana siya mo gay na or Pag-ilog-ilog. nabikil ka sa istorya kay kanang agkarong grammar ikaw agsakitan ka dayon. Or ag-awayon ikaw sa imong mga anak, sa imong mga kauban, so ikaw mawala imong self-confident or malo imong self-esteem to perform sa prod. May tabuan na ma-will issue na rin ka. Mo-absent na dayon ka. Mo-absent ka din. Dagan nakirason na sa nagkalibanga ko para walay mid-cert mo magin na mga pasumangal ginuo ko. My God, 7 years, mag 8 years ko sa BPO na inanaon ko. I-terminate ko man. Live ko. Ano lang live ka, MJ? Kung iba nag-share sa Kongkwan. Okay. Personal. Alright, so again, guys, especially sa itong mga employee karon, dapat yun ka na bitong know the purpose why ngano ka trabaho ka. Actually, ang dapat maging mga po ang mga coaches o TL or ang management, dapat nila i-ask bito ang kanang ilang employee na okay na ba ka imong love life karon kanang dapat plastikan magtausahay dapat dapat plastikan gusto naman kakaroon kung gusto naman mo si mong uyab bito para mugaan bito ang loob sa empleyado sa mugaan ang feeling. Oo, para bito di na sila absent na yun. So again, guys, ang will kay kuan gina siya. Will is something that kuan you have to identify to yourself. Put ang purpose. Kay mapektuhan na ginaba ang mga kuan nimo decision nimo sa trabaho. O kasi di ka duty na noon, anak. Diba? Have you experienced that kanang JOJO na kanang dili nakaganahag duty kay nakabiklan sa trabaho? Dili man specific nga na nakabiklan. Or pero like, ano lang, nagisod ka? Oo, kanang nawalan nag-will ba tungod kay, like for example,
especially katong mga third 3 months na ako nga naga-work sa BPO. Lisod jud siya, of course, pero syempre willing ka magtrabaho and you wanted to go to work tungod sa Sa kwarta. Yeah, you have to work with it and accept the fact na sometimes mostly Most of the time. naadyo yung mga tao nga ang ilahang correction is na ay sagol nga murag joke, imbis correction lang na apay sagol nga joke. So although it's like na gina-lockdown kanila, you just have to accept the fact nga it's still your fault nga na kay mali. Exactly. So, just have to accept and move on. Exactly. Thank you. Sakto gina siya. And actually, nakoy ko na po explanation po na. Before that, greet sa nato mga classmate din singgita na rin ni. Uy. Hi to Raisa Tinoy from Bara. Uy, Pa-shout out Rai, to, hi, please. Yung What's mo up, crush Rai? siya una ba? Ha? Share lang. Unsa? Hi to Raisa. Tawag na ako sa iya, Bantam. Hi also to Bantam. June. Bantam yun. Hi Si also to Bantam Juwan Hakalan Almonte. So na siya kuan explanation si kuan Juwan. Okay. Will po kasi kung will matudluan ka dahil gusto mo ginagawa mo. Mag-pursue ka sa imo trabaho na gusto mo o madugay kay porsigido ka sa imo gisugdlan. Diba? So, if you love your job with that, you will do anything sa imong trabaho. So, paningkamot jud ka, panintiil o paningkamot. Okay. Now, sa imong gingon kanina kanang JOJO, Mr. JOJO. Ayaw lang yung tawagang HILJUN ba? Mas ganaan kong HILJUN like one teacher. Ayaw lagi kay Wanra kayo. Okay. Sige, go. Sige, go. Jo. Wala na magkainom, Jo. Gusto na ka ba ni? Alright, so. What's up, buddy? Okay. Sa imong Go. ingon ganina na kanang usaya man gyud kana bitong kanang naabi to i-coach ang tuang team leader sa tuwa. Then naisagol na joke or naisagol na sakit na istorya. Diba kung mga sala, dili lang kayo sa call center, pati po sa lain na kumpanya. Tanan, pati teacher. Kasama mga ibo na sila, sige ta, i-mention ko man. Joke lang! Uy, mention na yun. Personalan. Mention. Anyway, like, pagkakuan. Alright, so, wala man. Kuan gina siya kanang bitong usay, dili mo ginamali kaya nakasabanta sa tong trabaho. Especially if tudluan ta. Kuan guys, bitong take this as an advice from TITO RR. Kanang kuan. Kalimut tanong ko. Ayaw tanawa. Okay. Ayaw tanawa ang pag-deliver. Tanawa ang thought sa kuan sa katong sa advice nila. Okay. Kaya ang uman man gid ka nang normal lagi sa mga tao na mura lagi sila nasuko mo istorya. Ito man ana mo na gyud ilang action gid pero sa tinuod ana wala gyud kanila kuan gituyo na kanang insultuhon ka. So sometimes kita usay as empleyado dapat magita ka na bitong pamathon. Dapat pamathon bitaw kay abi na to na maayo na kahita na wata ka balo di ay na napadi mas maayo di ay because na sila sa ilang position kay ilang man na siyang na-earn, di ba? Kasi tawagan na, ka ng sa kwan bitaw? Hierarchy. Hierarchy ba? So kung kasi nakauna, dapat gud siya kanang respetuhon. Especially ito nanay mga position. So if your supervisor will coach you, like, lain nilang pag-deliver, well, dili, it's up to you. Ayaw po ka lain na sa masinggitan ka, kaya normal na maging na siya, yun. Take that as a friendly reminder or mo na gina siya ang real world sa employment. Wala maging trabaho na hinayon, nag-check ka na, palihog ko na siya, kanang liho ka na siya. Diba? Dapat maging ka anaon, maging sama na, tulog man ka. Dapat naging ka anaon para makamata ikaw. Diba? Para mag-baby.
Ang dili kailangan bibibihon. Especially sa mga partner, dili tanang panahon nato silang bibibihon. Di ba noon sa kaniha? Kasi gusto ka mo apel din na ilabay ko man. Yaman ko man yung Diyos ka ron. Oo. Alright, so hi, by the way, to Princess, Prince, si Mayra Fe Lazareras. Si Mayra man na. Napakay pa Prince Diha. Mayra E, si Mayra E. Si Mayra E Lanzaderas, Raisa, wala nakailas Jojo na ako ba? Sige, lap ako niyo eh. Mapabilis sila. Ay, mga... Lanzaderas ay friend mo, Carmen, di ba? RER, singing, shirt, sing so. Oo. Regards daw si Kuan Mr. Guapito Lanzaderas. Okay. Alright. Okay. So, what else can you, Kuan, share, Jojo, when it comes to skill and will? Siyempre, atong Unsa man? Atong i-compete ang duwa, Tito R. Okay, siyempre, sige. diba, Versus. skill versus will. Yeah, okay. Of course, siyempre, skill versus will. Tapos, magbuhatag mga scenarios nga makadaog or pwede nato sila i-compete. Okay? Let's start sa scenarios nga, siyempre sa work. Okay. Let's just say, naido ka tao. Mag-work, mag-apply pa sila sa work. And ang isa, na-experience, which is na-skill, of course. And ang isa, wala pa experience, pero na-will. Para sa imo, as kung ikaw ang magtimbang sa ilang duwa, kinsa may pilion nimo or kinsay kuwaon nimo nga ipapasa. Isa ra dapat makasulod. Kanang nag-apply sila, ang isa na experience, ang isa wala. Oo. That would depends on the account. If the account is very hard, well, I will choose the one who has an experience. Pero if ang account ka ni Sayonra, dato ko sa wala experience kay ngano, ang wala experience kay trainable. Yes, Humok pa nag-ulo. Good. Unlike sa mga na-experience, especially sa mga kanabitang nomadic person when it comes to job employment, we call that like employee hopping, like call center hopping, hopper ba? Hopper ba? Anong hop ba? Ambak ba? Kanang to? Ambak lang trabaho. So, questionably, may good na kay kuan, maybe nice something silang kuan, attitude, like na attitude problem. So, maybe I would prefer to kuan, I choose B. B ang answer katong wala experience. Kay trainable siya. Diba? Muna siyang good example sa skill. Skill is can be earned. Trainable na siya. Ang skill. Sakto ba ko kanang Jojo? Oo, sakto ka na kay point. Well, of course, dili man lang na i-point. Sakto man jud ka. Pero para sa kuha, I will go sa na-skill. Tungod kay they do have the experience and they do have what it takes to be better, and they do have like the background and kabal na sila on sa mga flow na sila yung background. So it's just that ang magkadaog ra sila is kung si employee nga naay skill, kaya ba niya dawaton ang bago nga learnings? If yes, syempre siya kung pilion. Pero kung dili, of course, I'll go to the newbie instead. Kasi Tagalog naman nun po ani. Pero moto basta akong pilion is katong na-experience for me. Kasi kay na naman sila experience and they know better compared to the newbie. Okay. Yes, naka-point sa katong kuan. Actually, depende na guys by of course, ang pilion good ang na-experience. Bisag ako, pilion ako ang na-experience. Pero, dili po na ko akong i-close ang door. If I will be the, kanabitong, what do you call this? Kanabitong panelist or kanabitong, kanabitong magpili na good sa final na good or pangdawat na good or inana. Pilion po na ko tungkol wala experience. Kaya ang experience, most likely for those employee na daghan na ka ma-experience on any job field, sila itong daghan kaayog issue when it comes to will. Yeah. Kaya ako ba nila, they are very close-minded. They cannot not close-minded, but they tend to compare
previous management to their current management. Mo na gina siya kasayupan sa mga empleyado. Busta, if ka na mag-apply mong trabaho, do not say anything bad sa previous employment. Kay bagsak ka, see you next pageant ka. Diba? Ayaw pagsturyag dautan sa yung previous employer kay Kuan. Okay, mabuhat pag ipunan mo sa imong Kuan if pasaron ka nila karon, diba? Okay, so aside from that, kung skill lang istoryahan, ang na-experience ko, good advantage, edge, good nila. Nasa sila edge when it comes to skill. But then again, if atuang ka ng, kaya na bito, mubalik ta sa root meaning sa skill. Skill is something that you will earn, can be trainable siya. Mo bito na mga training, di ba? Mo bito na mga training. Okay, what else? So we're done with the skill, Jojo. Go to the next one. At doon na ta sa second scenario, of course. Dili, sa third na ta diretso. Pero mahuman na ta. Joke lang. Second bitaw. Gadali, gadali. Joke lang na ginoo ko. Ay, by the way, before we continue, Jojo, shoutout ni Greta. Hi, Greta. Si Greta, kung ano siya karoon sikat ng mga awit na niya sa mga bar. Yeah. Mga awit sa tanghalan. Okay. So continue. What's your second scenario, please? Bro. Mura kang teacher. Lain ko. Kuan. Isa lang sa taon. Second is school. Okay, school. Let's just What's say with the school? Let's compare how should I explain this? Let's compare sa top 1, which is of course skill, and they do have the brains. And then compare it to like the tanang estudyante nga murag galisod pa. Pero ang mga grades is mga tres, let's just say mga tres, mga sakto lang, sakto lang. Dili para sa top 1 nga uno-uno ang mga grades. Pero katong nga tres, naa siya consistency, which is willing siya nga although tres lang iyang grades, dili siya ma-discourage, dili siya walang pag-asa. Pero nagyapon siya willing nga magpadayon nga mahuman niya iyang pagka-college. The question is, unsay gusto nimo sa ilahang duwa? Like for example, you are the student. Would you wanted to be like the top 1? Nga nakaka-skill pero you don't have the guts or you don't have the heart na makahuman sa pag-eskwela, or tres lang imong grado pero naka-inconsistency o gusto ka makahuman? Well, actually, it's a tough question, and each scenario na siya explanation, ana. No, magsugod ko sa kuan, Jojo, sa katong kuan, top. Diba? When you say top 1 ka, it doesn't mean that you are good in any aspect when it comes to academic. Also, it doesn't mean that you're in top 1 sa klase, you are good in decision making when it comes to life, when it comes to kuan ka na bitong sa ato ang kinabuhi. Because top 1, most of the top 1 people, they're not risky. Dili sila take a risk. So, based na sa kung kuan na ka ng observation, compared to that katong tres lang, ang kanang bitong tres lang, especially if they have the will, kanang porsigido gyud sila mag-eskwela. Kuan yun, they will learn something eventually along the way. Because kuan man, naman sila willingness. And when you have willingness, say mo bitong gusto may tabo sa imong life, you will have the guts. Unlike sa katong top 1, ibutang pa lang ang katong top 1, bright siya kunuway, but then dali na ka na sila ma-discourage. Dali na ka sila ma-discourage. So, uban po nila, they will not take any risk when it comes to decision making. Kaya mahadlok sila mahadlok sila ma-failure, mahadlok sila ma-failed. Unlike sa katong tres, andad na sila na they've been there and that, diba?
So as long as you have the will to improve yourself, like to learn something new in your life, kuan ka na you are in the right path. Especially if na yung mga tao bito na maka-observe sa mo bitong willingness sa imong job, mas ganahan ko na mo train because right now I'm actually doing some training sa other lain na sites, lain na city. Mas ganahan ko tudlo train katong mga wala ka experience kanang willing bito mo listen. Oo. Mabao man nimo na mga experience kimo but in man na. And then sir, what about this? Can I say this? Wala pigi ko na humani chika na ka. Oh, di ba? So with that kuan choices, I would choose kuan katong ka-stress lang. Kaya nga no, kanang ka-stress lang, dili mo na sila mag-stress forever. Maybe stress lang po na sila sa high school. O di ba sa high school ko, dili pa kayo tayo na naka-bright, dili po tabugok. Diba? Sa high school, dili ta bright, dili tabugok. Wala sa ko 7 sa high school ko. Wala sa ko. Pero eventually when I was in college, I found out na mas bright pa rin ko sa bright sa una. Kain ko. Joke lang. Kain ko ro lang. So maigo lang sa mga classmates sa buluman, mas bright pa kasi inyo row. Joke lang, di ba? Joke lang na. Pero rin comedy sa bayot. Okay. Muto siya. But if I were to ask your question, isa piliyon na to. Ano ko man imong gipangutanan na ikaw man ang kuan? Hindi man, situation mo na tapos dapat magbatin ka. Ikaw, asa man imong tubag ato? Siyempre, dito ko sa stress. Stress lang. Kaya you really don't know what life goes on, di ba? Mostly karon sa mga panahon karon is katong mga gakahimong successful is katong mga dili kayo bright pero madiskarte, di ba? Correct. Naay mga tao nga dili sila bright. Ano mo for online selling? Joke lang. Yeah, ako kaya na siya na income. Anyway, continue. O mo to nga akong ingon nga. Hindi ba yan si MJ? Continue. Dili siya magdepende sa unsay let's just say unsay naa karon, unsay kaya nimo paron. It depends on how you will take forward sa life. Di ba? Not just simply staying and enjoying what you have today. Yes. Eksakto ka na, di ba? Yun pa nila, it doesn't mean that you failed in one subject, you are a failure. Yeah. So, dili ka failure. Still have samtang gaginhawa pa, samtang may kinabuhi pa. Pwede pa ka magbago. MJ, magbago na ka. Kitanta na pwede pa magbago. Diba? Sige. Bago na ta. O, sakto na siya. Pero, wala, dili, confort ka ng congratulations po sa mga tao na especially sa mga students na top bitaw sa ilang klase because kailangan mo ito mga kuan, personalidad o ability ang mga student but we're just based sa ito na observaran like katong imong idea like most likely sagara sa mga kuan may nanay good siya. But kailangan po ito maning kamot na kuan top 1 kaya it's one way of validating your learning. Diba yung pina-validate your existing. Dili man pud sayop nga may mong top 1. Correct. Sala pa rin na siya nakakuhaan sila. Pero, in life, diba? Because you are talking education man and warag nabutang man yun na ang imong gi-compare like education and real life situation. Oh. Okay. So again, kudos to those who are always top 1 sila mga klase. I hope that inyo na siyang i-apply in yung mga learnings atong mga bright in sa real world na. Okay. So what else can we share to them? Pero mga online viewers karon. Ay, wala na ko nabasa ang comment ni Raisa Tinoy. So from Raisa Tinoy, mauna siyang gitawag na constructive criticism mans. Kabalo ko Tinoy, dili man na dapat ikasakit para naman Japon na sa imo char murag trabahante. Okay, di ba constructive criticism kuha na siya dapat open ta sa tanan na kuan kana bitong
na ikuan sa tuwa ka ng itambag, isuggest sa tuwa. Kung ano po ba, ano magiging siya ba ka ng naay mga empleyado or naay mga tao, ibutang tayo mong kaila, friends name kay, this is actually applicable to kuan ka ng mga pa-empleyado mo or daily ang skill or will. Now, if na kayo friend, nakanap itong imong tambagan, if dili ka ganahan sa kanang bitong idea sa imong friend, ayaw na lang pag-save negative. Just listen. Just listen to them. Like, wala lang, i-filter lang. Katulang imong angayan, di ba? I-filter lang. Mura bito na milit tag sapatos o sanina sa mall, iba atong piliyon atong ganahan ta. Dili gyud ato piliyon tong di na to ganahan. Diba? Ano lang, just filter some ideas. It doesn't mean that, because naman ba na, this might be working sa mua, or this might be not be working sa laing tao. What's working for you might not work for me. Muna sa sakong istorya, galibog-libog ganina. So what's working with you might not work for me. Diba? Kung ikaw na tao ka nang naanad ka, napasakitan ka, ihatag po ni Monta ng simong hinagugma, well, dili na si Tito R. Dili there. Dili ko mabot sa point na I'm gonna give everything, I will risk everything. Magbilin ka po gusto itong kagalingon, diba? But, lagi mga tao na risk good. Pero, para ni MJ, Ro. Hi, MJ, tulog ka naman diha. Okay, what else? Okay. O ito, batin lang po ko sa katong storya ni mga dilitanan. Go, joke lang. Dilitanan, dilitanan storya sa tao, mo work po sa imo. Like for example, if we're going to relate this one sa politics, especially our President Tico, diba? Most likely, sa iyang mga storya dili ang katawan syempre dili ganahan. Of course is na siya pagkabastos number one, sarcastic paminahon sa uban pa, especially sa mga kanang tao na wananad. Pero for me, I always look up to him tungod kay with his works. I'm not looking to what he is saying but his works, and we all know na daghan kayo siya nabuhat sa Philippines. Ba? Moto. Ikaw na. Okay. So, na-recall na ako ang i-construct ganina when it comes to mga inanabito, especially to politics to digong. Diba, the way siya musturya mo like or mamali ka siya, isog siya. So guys, sa mga online viewers na po karon, focus on the content, not on the delivery. Good. Diba? I-take note, kayo mo na siyang iingon, makuha ka phone. Joke lang. Okay, again, focus on the content, not on the delivery. So, pasend na lang sa messenger, Tito R. Joke lang. Kaya na mag-iuban, kuhan, bito ka ng, para sa mga example kang President Duterte, na uban na diliganan the way siya mag-deliver siyang kuhan, istorya, siyang idea, or siyang mga mando. Napay uban na mo uyod para si mo, para po sa kuha mo, yun man ko, kaya anad makub sa bisya, sa balay, sa inanak magyapon. Diba? Normal na siya. So, it's like we need to be more like matured tingali when it comes to in that scenario kay ngano ang ban magibay ka ng bad siya na influence pod pa ano bitaw rag mabutang niya na bad siya na i-influence sa mga kabatanunan karon kay ngano gay nana na presidensya. And it's the parents put tingali na kuan job to educate as well their kuan anak, di ba? Their children na church naman inanarag siya may storya anak, pero butan gyud na siya anak, di ba? Na mga parental guidance, just like when we are watching TV, movies, always gyud nato dapat i-guide ato mga kuan anak, di ba? Alright, so yes. Correct, tas ito ang pag-istorya. Okay, breaks ka. Okay, so what else? Okay. Ano na, pa-ending na ta, of course, sa life. Sa life. Like? Sa life. No. Sa kinabuhi. Okay. So what time pa ba? Ayun ko, di ko nung manon. It's 44 minutes. Okay. Ato na siya ipapatug 1 hour. So, sige. okay. Now, pa-ending na ta para. Pa-ending na ta sa tong topic, okay. Yes. So, yeah. Okay. How will you going to apply
skill and will sa imo ang work karon, Jojo? Both are important, like especially skill, kasi we need this one to have promotion, of course, and we have to have this skill for us to know what we are doing. So this skill is very important to us, of course. But if we're going to simply like work and we do have this skill but we don't have the willingness to work and we don't love what we are doing, then it's very useless kasi magtagalog mo ko. Tungod kay, willingness is something that pushes us to learn more of what we learn from someone or to someone and to the surroundings and something like that. Yeah. Alright, so with our topic, skill versus will, what's your takeaway? Like, what's your what have you learned something that we have discussed earlier? Like your takeaway with that? Okay. Another Siyempre, term. lagi kabalon lang mo sa inyong takeaway. Joke lang. Ito naman yung gamit. Anak ko pa, walang dili ginagamit. Abi na ko, walang. Joke lang. Kabalon lang ako sa inyong What's mga your takeaway? Di ba, akong takeaway, let's just say na both are important, of course, and if we're going to look back sa Bible, just to share to you guys, Okay. na David versus Goliath. If Yes, we kita know ko na. David, di ba, you know David, right? Yes. David is like a child and gamay kayo siya. We can't say, we cannot even say na nasa skill tungkol kay bata siya. And ang mga army is like bigger than him, stronger than him. But even King Saul, dili siya gusto makipag-away kay Goliath tungod kay he knows kung unsay kapadulgan niya, which is mamatay ra gyapon siya. What David has is like the willingness, and that's what mo nang dahilan nga nung nakadaog siya sa war between David versus Goliath tungod kay naa siya willingness. And it's not simply like with his skill nga unsa to yung murag tirador or something like that nga, pero if you know that one, dili man gyud siya ingon nga matawag nga skill for me, tungod kay it's like you're just simply swinging your weapon and then throw it sa kontra. And Goliath is so very bigger than like 8 feet or something. So it's really the will nga nung gigamit siya sa Ginoo. Yes. Mao na nga what I am telling is that although we as a youth we really are eager to have this skill, but sometimes it's better to risk and to step out to our comfort zone just to learn something, and that what makes us be us and be better sa past pa nato nga sa atong kaugalingon. Mara to kong takeaways. Thank you so much. But before po na ko i-share ang takeaway, like, akong basahon ang comment ni RN Chap, skill and will compensate each other. You may not be good in a particular craft, but your drive to learn would entice your senses to focus on that thing to gain a learning. On the other hand, skills would drive you to complete a task because you knows how to handle the craft. Okay, correct. Dr. Chap. Thank you so much for that, RN Chap. I noticed that RN Chap always, he always have like good idea with our topic here, and I really appreciate that for sharing your ideas, RN. Thank you. All right, so before we kuan kana bitong partake, would you like to greet your greet yourself pala. Someone. Greet yourself.
Okay, great. Would you like to greet someone important in your life? Like, wow, no. Of course, greet na akong family sa akong igsoon si Jacob. Happy birthday. I know you are festing out there and, eating with the families and the gang. With my friends, thank you for watching. And with my schoolmates, thank you for watching. And yeah, we're just simply, supporting locals because, it's something that we wanted to advertise, of course, and it's something that we could also provide some information to our youth as well. So, Exactly. hi guys. All right, thank you so much. And again, my part takeaways that sa akong giyon ganina, focus on the delivery. Focus on the content, not on the delivery. And again, skill and will must go together. So if you have the skill, well, that's an edge. You should also have a will, like a will to do your tasks, especially sa imong trabaho. And again, I hope that for those who are watching earlier, please do share this live. This might be this might gain some knowledge sa inyong mga friends, siblings. Oh, hi there, Jeff Cloud. Si Jeff Cloud. Si yung best friend. One Yeah, of si your best friend, Jefferson. right? Bro. Si Taloy na, si Anyway. Taloy. Okay, so wala tayong oras pa. And again, thank you so much for suggesting this topic. It's very interesting actually. So, one good check. Alright, so wala na tayong oras pa. So, thank you dahil sa mga nag-watch ganina sa mong live, to my Bulwanians family and to my family in Patag. Also to my friends in Taguana out there. And also to MJ, who are doing also his live while I'm doing live here. Joke lang. Hi also to Mr. E. He's now doing his live also. Hi to my makeup artist, Ro. Joke lang. Wow. Joke lang. And to my Big time, sponsor big to time. this, Kuan Fresh Juice, diba? And again, moving on, let's continue discussing like these type of topic, like interesting topic next week gapon. Murag every Wednesday na tingali ko, nakalimot naman ko sabi ko time slot na ko. Basta kay it's either Tuesday or Wednesday, okay? Daghang salamat mga ka-online. This is Roel Rodriguez and nag-iisang TITO RR ng UBM. Thank you for watching Youth Today. Mabuhay! Bye-bye.